Eelmises loengus rääkisime sellest, kuidas riigid oma rändepoliitikat korraldavad. Kindlasti huvitab sind ka, milline on Eesti rändepoliitika. Ka ajakirjanduses kirjutatakse üha sagedamini siia saabuvatest võõrtöölistest, välisspetsialistidest või rahvusvahelistest tudengitest. Kuid kes ja milleks üldse siia tulla võib? Jää liinile ja saad teada. Kui tahta mõista riigi rändepoliitikat, siis tuleb vaadata nii minevikku, olevikku kui ka kavandatavasse tulevikku. Rändepoliitikad lähtuvad alati nii hetkevajadustest kui ka tulevikuplaanidest. Ent kindlasti ei saa päris üle ega ümber ka ajaloolistest kihistustest. Nii ka Eesti puhul. Nõukogude ajal saabus Eestisse ligi 500 000 võõrtöölist ning Nõukogude Liidu ametlik poliitika jättis vähe võimalust peale alateadliku hirmu, sisserände kui ümberrahvustamise ees. Need hirmud ja kogemused olid ka selle taga, et taasiseseisvunud Eesti rändepoliitika kujunes konservatiivseks. Kui Eesti iseseisvaks sai ja oma välismaalaste seadust koostamas oli, pandi seadusesse sisse mõiste sisserände piirarv. Sätestati, et ühes aastas ei tohi välismaalastele välja anda rohkem elamislube piirarvust, mis on võrdne 0,1% Eesti alalisest elanikkonnast. Toona elas Eestis veel umbes 1,5 miljonit elanikku, mis tähendas, et aastane piirarv jäi umbes 1500 elamisloa kanti. Vahepeal on aga rahvastik kahanenud ning näiteks 2021. aasta sisserände piirarv on 1315 inimest. Ja näiteks paljud ettevõtjad on mõistnud, et ilma välistööjõuta on neil raske konkurentsivõimelisena püsida. Ja kui sisserändepoliitika on alates 90-ndatest pidevalt vaikselt liberaliseerunud, toimus suurem pöördepunkt umbes 2015. aasta paiku, mil Eesti hakkas end suuremas mahus avama lühiajalisele ja kõrgemalt kvalifitseeritud töörändele, aga ka end rahvusvaheliselt turundama, töötamise ja õppimise sihtkohana. Mitmeid ränderühmasid on kvoodi alt ka välja toodud, näiteks õpi- ja pereränne ning mitmed kõrgelt kvalifitseeritud spetsialisti kategooriad. Seega kehtib tänaseks piirarv ennekõike keskmise kvalifikatsiooniga töörändele. Madala kvalifikatsiooniga ja madalapalgalise tööjõu sissetoomist Eesti väldib. Selleks on töörändele kehtestatud palgakriteerium ehk välismaalt tulnud töötajale ei tohi maksta keskmisest palgast madalamat töötasu. See peaks tagama, et välismaalt tuleks siia pigem kõrgema lisandväärtusega tööd tegevaid spetsialiste, kes madala sissetuleku lõksu ei jää, ei vii alla ka sektori palka ning majanduslikult kindlustatuna siin ehk ka paremini lõimuda võiks. Sellise töötaja Eestisse toomine võiks kasu tuua ka Eesti ühiskonnale laiemalt, kuna kõrgemalt tasustatav töötaja maksab ka rohkem makse riigikassasse ning kuna töötaja elamisluba sõltub Maksuametisse laekuvast palgainfost, saab vältida ka seda, et välismaalastele näiteks mustalt palka makstakse. Kuna tööjõu nõudlus on aga endiselt märgatavalt suurem kui piirarv ja selle erandid katta võimaldavad, on Eesti lihtsustanud ka siia viisa alusel tööle tulemist. Välismaalane saab tulla Eestisse kas lühiajalise viisaga ja jääda kuni 3 kuuks poole aasta jooksul või siis taotleda pikaajalist viisat, mis võimaldab Eestis töötada 1 aasta. Viisa alusel töötajate puhul kehtib samas ikkagi palgakriteerium ja töötamine tuleb registreerida, et välismaalasi nii-öelda odavalt musta tööd tegema tuua ei saaks. Palgakriteerium ei kehti, aga hooajatöötajatele ehk inimestele, kes lähevad tööle näiteks põllumajandusettevõtetesse, toitlustusse või majutusettevõtetesse. Hooajatöötajatele tuleb maksta vähemalt miinimumpalka. Samuti peab tööandja tagama töötajale majutuse ja töö kogu viibimise perioodiks. Hooajatöötaja saab Eestisse tulla kuni 9 kuuks. Kui viisa kehtivus lõpeb, peab välismaalane tagasi koju naasma. Näiteks aastase viisaga siia tulnud peavad ootama vähemalt 5 aastat, enne kui nad saavad samal alusel Eestisse tööle tagasi tulla. Hooajatöötajatel tuleb kodus olla vähemalt 3 kuud. Selle skeemi idee on soosida ringrännet ehk luua olukord, kus näiteks ukrainlased käivad Eestis ajuti tööd tegemas ja raha teenimas, kuid
jäävad elama siiski Ukrainasse. Lühiajalisest töötamisest märksa enam püütakse aga soosida just nende kõrge lisandväärtusega töötegijate ning töökohtade loojate Eestisse tulekut. Nii on Eestis olnud programm Work in Estonia, mis aitab IT-ettevõtetel värvata välismaalt tippspetsialiste. Study in Estonia, mille eesmärk on meelitada siinsetesse kõrgkoolidesse hakkajaid välismaalasi. Kui ka Startup Estonia, mis meelitab siia iduettevõtjaid. Nii nagu teevad seda väga paljud teised riigid. Aga milliseid tulemeid sellised poliitikad annavad? Kes Eestisse tulevad? Näiteks 2020. aastal väljastas Eesti 4710 esmast elamisluba, mille kestus on sõltuvalt tuleku põhjusest kuni 5 aastat. Neist 1256 elamisluba väljastati üldkorras ehk sisserände piirarvu raames töötamiseks. Ent 800 inimest saabus siia erinevate erandite kaudu. Piirarvu alt on välja arvatud näiteks tippspetsialistid, kellele makstakse vähemalt 2-kordset Eesti keskmist palka ehk 2020. aastal vähemalt 3000 eurot. Samuti iduettevõtjad ja iduettevõtete töötajad, konsultandid, teadlased, ettevõtete juhatuse liikmed, vaimulikud, sportlased ja teised. Lisaks sai Eesti elamisloa ka 533 õppijat ning pea 2000 välismaalasest pereliiget. Ent lisaks neile tuli lühiajaliselt Eestisse tööle veel üle 20 000 välismaalase. Lühiajaliselt tuldi Eestisse tööle valdavalt Ukrainast, vähem ka Valgevenest, Venemaalt, Moldovast ja Usbekistanist. Elamislubade statistika on mõnevõrra kirjum, ehkki ka siin moodustavad ukrainlased, venelased ja valgevenelased üle 2/3. Mis saab nendest tulijatest aga edasi? Kui näiteks välismaalasest tudeng Eestis ülikooli lõpetab, lubavad praegused reeglid jääda tal veel mõneks ajaks Eestisse, et siin tööd otsida või ettevõtlusega alustada. Need, kes on aga Eestis juba 5 aastat elanud ning on hästi kohanenud, saavad taotleda ka elamisluba püsivalt Eestisse elama asumiseks. Ning kui inimene on Eestis elanud juba 8 aastat, tal on püsiv legaalne sissetulek ning ta valdab vähemalt B1 tasemel eesti keelt, saab ta asuda taotlema ka Eesti kodakondsust. Muidugi on palju arvata, et kõik siia saabuvad välismaalased seda teevad. Valdav enamus neist läheb kas tagasi koju või kolib mõnda järgmisse riiki, kus ootavad uued põnevad väljakutsed. Ent siiski on ka neid uussisserändajaid, kes soovivad jääda Eestisse pikemalt, õpivad eesti keelt ja taotlevad kodakondsustki. Niisiis püüab Eesti praegune ränderegulatsioon osalt katta oleviku tööjõuvajadust, et korjata põllult tänavused maasikad, ehitada valmis need hooned, mis parasjagu käsil, leida juurde need töökäed, mis parasjagu puudu. Ja teiste meetmetega laotakse pinnast pikemate tulevikulootustega, et Eesti oleks tarkade ja konkurentsivõimeliste töökohtade maa ning atraktiivne globaalsetele talentidele. Kas see ka päriselt õnnestub? Saame näha. Nagu rändepoliitika loengus räägitud, on inimeste liikumist päris keeruline täpselt oma taktikepi järgi toimima saada. Kuigi rändepoliitika paneb paika, kes, mis tingimustel ja kui kauaks siia tulla võivad, siis see, kes neist ka siia koha peale jäävad, sõltub juba teistest valdkonnapoliitikatest, erasektorist ning loomulikult ka ühiskonnast laiemalt.